Julius Kimani. Cyrus Saloe. Kinondo mwene. Kinondo mwene. Tuko na Steve Ndomba. Kwanza Mbiri TV. Wakati ni bani. Komoko. Obama mwathi mbembe. Musembi mwene. Mulaki. Syoka na Kathi we, Kathi we, Kathi we, manager wa Mbathi, eh? Engineers ya Mbathi yonthe. Martin Slap. Huyo ni mzee mtu wa Thika Thekani, eh? Kĩmonda we, Kĩmonda we, Kĩmonda we. Oh, vamwe na Yellow Base, Yellow Base, Yellow Base, Yellow Base. Sauti ya Okitoki, eh? Okitoki, Okitoki, eh? Mũndũ wa Sinodo, Sinodo. Silas Talo, eh? Lungi. Shabiki sya Mabaliko sya Mũtondei. Tanai mũno. Na ngethĩa sya Nzuki mũno wa Kongo. O vamwe na Mrs. wake. Ya mwĩkana. Ndũng'ala Boniface Juma. Kampuni Rajani. Ũkapani. Katema we, Katema we, Katema we, leta kitu. Leta ngoma. Ai. Kaindi we, Kaindi we, Kaindi we. Mwende safi, mwende safi, wamama kazi. Rasta we, Rasta we, Rasta we, Obama Wensi, Kasyoki mwene. Yenda Mutinda mũno. Shabiki, shabiki, shabiki. Obama Yellow Tournament. Andũ kasaiwe na imwana makwa mawĩa. na Katema, Katema na Ovilo. Syoka na Katema, Katema na Ovilo. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Syoka na Kaindi, Katema na Ovilo. Syoka na Kaindi, Katema na Ovilo. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Syoka na Rasta, Katema na Ovilo. Syoka na Rasta, Katema na Ovilo. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Syoka na Kaindi, Katema na Ovilo. Syoka na Kaindi, Katema na Ovilo. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Syoka na Limo, Katema na Ovilo. Syoka na Limo, Katema na Ovilo. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Ew'a moyo, ayokola mĩio. Ayokola mĩio. Ew'a moyo, ayokola mĩio mbaitũ. Ĩla mbathi ya kĩthekanĩ, kĩva kwenyu, kĩva kwenyu, syoka kwenyu, sina dunia, na wala, sina ya Asante sana. Mwana Henry, mwana Henry, mwana Henry. Mũlonga we, Mũlonga we, Mũlonga we, Mũlonga mwene. Pole mũno, pole. Nũndũ wa kĩla kĩko kĩnakwĩthĩie. Namo, ona kaĩ Ngai. Namo kwa kĩko imaketie. Mũndũ kũmandiwe. Ona kũkũkĩlie. Yebete wena. Johnson. Ine we, ine we. Eba ufila katekani ya. Sauti ya Mungu. Thank you. Samuel Mawelewe, saidi sya Nairobi, eh? Asante, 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 asante. Asu nĩ anake ma Ũvilonĩ kana Ũvilio Boys, mũndũ wakwa kana Ũvilio Sound Band matongoew'e nĩ Kaindi mwene. Na nĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, kwambata, kwambata. Na ĩndĩ mũndũ wakwa, asante sana nũndũ wa kwĩthĩa wĩ tuned, kwĩthĩa wĩ ndani, kwĩthĩa ũkũnĩte syĩndũ nesa na nĩngĩ maũndũ makũnĩka. Alright. Kama uko tuned, ngalĩko ĩsu wĩw'a kĩambĩte ata mũndũ wakwa, I need your feedback. Nĩngwenda woni waku ta mũndũ, na nĩngĩ watinda ata. Matukũ nĩ 15, mwei nĩ wa 6, mwaka nĩ wa 2024. Ũũ twaisye kĩla mũndũ no onie nesa. Ũũ twaisye twĩkĩtolasimĩthya maũndũ. Ũũ twaisye, hapana. Hii mwaka nayo mazee lazima tuone mazuri. Hii mwaka lazima kajipe. Hii mwaka lazima tuone mambo ina flow. Ngalĩko ĩsu ya kwaku wĩw'ĩte ata we? Nye nĩ fiti, Mbite Mũyarĩte Machine, MC Bob, Lel Maiti ya Mario na Njula Mũsuku wa na Mũtheu na Sabatia. Ũla mũnawonie Ndunzuke, na Mbesa the Box mũna ũla wĩkĩe koti ya chuma, mbuto mbau, na siti za mawengele. Ũwe wa moyo utandia yekewa mũsele sani nĩ malaa. Anĩngĩ nĩ mũna, akwĩ mĩna, kati wa mĩna, yũlũ wa mĩna, nthĩnĩ wa mĩna, tupena mĩna, etha e mũna. Ngalĩko ĩsu, wĩw'a kĩambĩte ata, twambatĩte. Kwĩtawa kwambata, kwambata na nĩngĩ nĩ Ũvilio Boys, kana Sound Band. Vala methĩa mayũkwatangĩa mĩkunzu live kuma vamwe ndonĩ wa saa 4, anenge oyu twĩ saa 5, ndatĩka nĩ 50, kana ndatĩka nĩ 35. Yĩ nĩ saa ya kelĩ, mĩkunzu ĩkwatangĩtwe live, live. Mũndũ wakwa, labda kwanzia maka nĩngĩ, ve vandũ vethĩa na thĩna wa sound, lakini poleni sana, poleni sana. Nĩ maũndũ twendee na ũshughulikia wa sound engineer, nũkwĩthĩa, ĩthĩa maũndũ wĩsethĩa maisokethya, wĩsethĩa maũndũ nĩmoka nesa kabisa kabisa. Na nĩngĩ, mũndũ wakwa nakwĩta Mũyoriti, ũketĩka. Wambĩta maũtanu ngetĩka, nĩkwĩa, this is the official serotonin hormone dispenser, kana dispenser maũtanu, the official happiness dispenser. Na ĩndĩ mũndũ wakwa, vatonyeka mwavinga o vau nĩ kana wĩsethĩa takũna syĩndũ nesa. Wĩsew'a onaku kekanue. Ĩwe, onaku kekanue, vinga piũ. Ene, ene, vinga, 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 vinga. Ndienda ũnoa mavũinĩ. Ndienda ũnoa. By the way, onaku kekanue. Ĩ, leo yu namba ũnoa. Wĩw'ĩte ata we? By the way, I know unaniona kwa screen yako. Mimi niko hapa. Ah, kaĩ miracles no siapenea, ethĩa nĩ nyova. By the way, nĩwataga susu, lakini natie namwĩa tafadhali, ekai ũtũmaa susu, ekai ũtũmaa susu Ilovi. Susu ekale mũsyĩ kabisa. By the way, wĩtie susu pipeline ĩkata. Susu ĩkata pipeline, ngolovanĩ isu syasavĩte u. Ethi, susu nũkwenda mbaki. Ayuyu we ayenda mbaki yu. Aisaanĩw'a ĩ, myochapa. Mũikwenda ũmwosea mbaki, nĩmwĩsĩ nesa we nũkilĩla. Ai, amũa kumaalũka mũtaa. Susu anamumaalũka mũtaa nũndũ ĩ, we shungulike wĩsĩ yu ĩ, kasaũ kacheko kethĩwa mongo, susu amũa kwĩthĩwa mongo kivyake. Kĩla kĩneethĩiwe ti susu aumaalũka, ai. Kĩndũ kya mbee olwa nĩ vuloti. Kĩndũ kya kelĩ, mbaki ndeũmyona. Kĩndũ kya katatũ, andũ ala ũkwona mayũmũneeny'a. Yu thĩna ũla ũneethĩiwe anaendie ũneeny'a ĩ, Masamantha. Samantha ti nyamũ itesaa ngũa kũu boutique. Ila nyamũ syĩkĩawa ngũa. Ũsĩ sineenaa. Aikĩtwa ĩkũlya, "Nĩmũkũlya vaa mwĩna mbaki?" Ai. Nĩnĩmũkũlya nenyu aka no mũũneeny'a na nĩ mũkũũ. Susu etheetete thĩna mwana, lakini wapi? We, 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 we. Susu aya pipeline. Ũmwetie pipeline nĩkĩ? Susu ekata Ilovi. Susu ekale mũsyĩ, by the way, vandũ ngũkũ ikwasya. Ũndũ susu Ilovi ndesa kuelewa twĩsaa syana. Na nĩngĩ nĩ sawa sawa. Mũndũ wakwa watinda tanye na atinda nesa. Esa kau Saturday edition. Twambatĩte. Ngenji yaku, by the way, mbewete wĩsethĩa mũndũ wakwa nĩvasongwa. Ĩkundi ya Ũvilio Boys kana Sound Band yĩ nthĩnĩ wa break. Mũndũ wakwa nĩtwenda ũkwatĩane naku tũmanye ngalĩko ĩsu kana mĩtambo yĩ sawa, akana wĩw'a kĩambĩte ta mũndũ nũndũ onaku kekanue waĩle ethĩa ũtũtavĩtye, waĩle ũtũtavya tũkamanya kana songa aje. Twamanengo ndatĩka twasyo 10. Aũme aa mwĩthĩo mwĩsĩ nesa mwĩ ndatĩka to 10. Ũla ũkwenda osa break, ũla ũkwenda umaalũka, umaalũka, vai mũndũ mũvate, kana wĩsethĩa wosa kaseve. Anĩngĩ wosa kaseve. Wĩsethĩa tũisyokethĩa ĩtina wa ndatĩka ta 10 mũndũ wakwa, wĩthĩa maũndũ mooka nesa kabisa kabisa. Ngalĩko ĩsu kĩambĩte ata, nĩ kwĩsĩla kwa 23 915. 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na ĩsu nĩ kwĩana mana sana. That is always for free. Hiyo ni bure, bilashi. Na ningĩ nitakuwa naiona hapa. Kwanza yu nĩvo ngwambĩĩla. Na ĩndĩ namba ya simũ nĩ 0783556411, kana 0113800975. Hiyo side ya kwako Kiampitata. Ngalĩkonĩ sya Mũtongoi TV stroke FM Official, vaa ngalĩkonĩ sya YouTube. By the way, tuko live hapo. Kimbia hapo. Rusha comment yako. Rusha comment yako, ũtũtavye ĩ, aũme asu ma Ũvĩlĩo. Wĩw'a maũvĩlĩte ngitata. Wĩw'a maũkwatie. Wĩw'a maũnengete nesa. Wĩw'a syĩndũ ikũnĩtwe nesa tafadhali. Ka Jose, Jose, camera. By the way, nũndũ wa, nĩ kana wĩsethya syĩndũ syakũnĩka nesa, maũndũ makũnwe nesa ũndũ wendete, o naku keka nue, tafadhali, pau, syĩndũ ikũnwe nesa tafadhali. Noise taki. O naku keka nue. Iwe, why do you want? By the way, unajua hata mwalimu akiona unapiga kelele kwa klasi atakupiga kiboko. Uanze kusema, "Ah, mwalimu ũsu ethaya wa wana. Mwalimu ũsu ethaya wa wana, ndiendete." Naku nĩwe ũyie kelele kilasini. Why you making noise in class? Anyway, maũndũ me sawa boda. Wa Kĩmangau akambĩa ndavĩsye mwana ũsu angũnĩe kamwe ka simba ka Katombi. Ũsu nĩ maũndũ wa boda. Ngalĩko sya Kĩmangũ sawa sawa. Maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa. Peter ngalĩko sya Kambo Makutano. We, Ũvĩlĩo nĩ mbanda. Akambĩa na enjoy ata, kausingizi kameenda. Thank you so much. Radio kwambata kwambata Huruma Mbuthia Nairobi. Vainguli yosa musa kwa General Commander Senior Isuze Nzuma. Akambĩa akondaka za kondani. Maũndũ mokĩte nesa, hata kama ni nani ako studio, mimi sitambui silali. Ũsu kĩambĩki wa ndege, ũna ningĩ, joke, chambe uchambĩte. Hey, like that fans wa Mũtongoi FM, let's walk like stars and shine, Wakamba tutambulikane. Hii album, aha, ĩsu nĩ ya mbomba ĩ, ũndũ yandĩkĩtwe lakini it's okay. Ngu Ward, ngalĩko sya Makueni, thanks. Mĩtambo kĩkaonĩ Makĩndũ, yuma Ngala, nĩ Kavindu Mwĩkya wa boda. Asante sana. Isu nĩ ngalĩkonĩ sya SMS kwĩsĩla kwa 23915, naendelea kũtambũya message isu. Anengĩ ũkyambĩte, nĩsĩ nesa wĩw'ĩte nesa kabisa. Kavindu Mwĩkya wa bodaboda, ngalĩko sya kĩkaonĩ Makĩndũ, akambĩa kĩambĩte nesa ũndũ wendete. We ngalĩko isu wĩw'a kĩambĩte ata? Eh? By the way, kama unaniona, mimi nakuona, mimi sikuoni, mimi naona kakitu kana tisa tisa hivi. Kaka kwete ũkenga kenga, ĩtako nĩ kwate nĩ ũmbene. Nĩwone mũndũ ũtelemete. Wene mũndũ wĩ confused ũvya ĩkũlĩ yo samusa kwa vandũ. Mũndũ ũvya ute tela ya simiti. Ninye. Ninye, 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 nye, nũmbene. Anyway, show iko fit, nĩ Katija ngalĩko sya Ndivũnĩ. Twambatĩte naĩ mũno yũlũ sawasawa ngalĩko sya Ndivũnĩ, nĩ home ĩkalaasa. Big up sana ngalĩko sya home kwitũ ĩkalaasa. Ngalĩkonĩ ĩno, mwĩngwete nesa kavu kwanza, aũme asu me sawa vyũ. Nĩ Benjamin Nya, ngalĩko sya Kabati, Kombo, alafu mengũnĩe Mavindini Boys Band. Ethe makesĩ makũkũnĩ. Kwambata, kwambata, akia nani, makai asu maumĩte Ngala, nĩ Gladys Kyalo, Ngokolani, kana Ngokolani, ngalĩko sya Kĩnyambo. Wa makai me sawa, please. Matavĩ manthaũkie Mwende Mĩkũyũnĩ, Mbai Kasaĩnĩ, mũsomesa na ũindambũya aini onthe ma Mbenga. Nĩ kĩlo kuma ngalĩko sya Mavoko, mũsyosya Raha Band yũkĩte. Asante, asante mũno, ĩkasenwa yĩkĩa bidii. Niko ndani, ndani, nĩ wini, nĩ wini na wĩ sawa maũndũ mũla kana makulu, kuma ngalĩko sya Isangasi. Asante sana, Mbovu, twambatĩte. Mwana, nĩ mwana wa mũndũ embĩta Mbovu. Wĩsĩ Mbovu ĩ kĩndũ kĩthũku. Mbovu, unajua Mbovu ni kitu imeharibika. Yaani wewe umeamua uniite Mbovu. Na uko serious? Anyway, sawa. By the way, nimepata unanitambua, lakini sasa ukiniita kitu imeharibika. Mbovu, mbovu unajua ni kitu imeharibika? Wewe si unajua tu, mbovu nĩ kyaũ. Mbovu nĩ kyaũ, mbovu ti kĩndũ kĩthũku. But cha tu nikusamee. Lakini mwana nĩ isaita sya mbingi syakwa ati ũvingia vandũ atũyũvũa mũno ĩloeswa mbĩta mbovu. Mbovu nĩ kĩndũ kĩthũku. Mbovu no ũndũ ũmwe ne kĩndũ kyathũka. Ona mwene mavĩvye wĩsĩ tu. Mwene mavĩvye nĩsĩ nesa wĩsĩ mbovu. Mbovu ni kitu imeharibika. Anyway, no sawa. Kwambata, kwambata, akambĩa, "Mwa Ngai Mũyoriti Machine ũtwambatĩtye, kũtwambatya vyũ." Nĩna makai aya, Sally Kisee, Mũtuku ma Kinungu, Kathu na Kasee Yona. Sawa sawa. By the way, ambata. We jitafutie geji yako. Anyway, wambatĩte ngalĩko syĩva na kĩambĩte ata na nĩngĩ kameshika mbaya sana Kyalo ngalĩko sya Kativani. Zi message sya kwĩsĩla kwa 23915. Kanyisembele nthĩnĩ wa kwosa simu sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ mũndũ wakwa. Enese nese ba ũkũnie simu wanoa. Acha nishike simu mbili, tatu, itano, sita. Hapo sawa. Mũndũ wakwa waambatĩsya mũndũ, ndakaambate ĩngĩ. Let wenye, wewe ukiambatisha mtu, ukisikia mtu amepandishwa, weethĩa mũndũ we waambatĩw'a, mũndũ wakwa, by the way, ndũkatinde mwambatĩsya ĩngĩ. Nũndũ wa the time, ĩsaa ndinayo lakini. Oh, nĩnayo vaa akilinĩ. Anyway, ũsĩ walika mĩsũnĩ, eka nĩmanthane na simũ sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ sana. Mũndũ wakwa ũisĩthya nĩtwalika kĩambĩu kĩa ngalĩko sya vo ĩvulaini. I like the way you are tuned. Lakini sũsũ ataumĩte vaivulaini, andũ ma vaivulaini tũyĩsaĩw'ana. We, twambatĩte. Nĩ kwambata, kwambata, mwa twambatĩte. Twambatĩte. Wĩw'a ata we? Ai, ai, ũsu nona livonzi kana mũthino oneka wa ngalĩko ya Kavenge, ĩla yo wa Machakos. Ĩkwĩa mwana wĩthĩaa vaati nũndũ nĩnĩsĩ andũ makũnie na we wakũna na wakwatya. Mwana we yu, we wendaa ũsyĩma. Nye mwana nendaa ũsyĩma ndivĩtasya. Ah, we, chunga sana KWS watakunasa. Wewe, wewe. Ibabu we. Ngalĩko ya Kavenge, mwana nenda ũkwĩa nauma kĩthioko nethĩa TV syĩvo syĩvangĩte nesa na kwambata kwambata mũsingi taw'o. Asanti. Pia Kanyonyo makwatĩtye nesa. Mwana ũkĩ kĩthĩiwe mwa. Eka kũtavya ame asu movilio malipĩlĩngĩte solo man. Thank you. Kĩthembe kĩkinyĩtwe kũsya kĩkinya ngoo kwakwa. Alphonse Kĩene mũthii nasya ĩnetĩkĩla. Asante sana bro. Asante. Hapo sawa, ngalĩko sya Kavenge Masakũ, Alphonse Chania, ũsu etha awakilisha ashambiki ila ikũnaa simũ. Na nĩngĩ, asante sana mwana Mũtongoi, twambatĩte. Tongoi FM. Yes, yes. Ewe nata Moyoriti. Ai, ni sawa kabisa. Wĩw'a ngata? Ai, na woni wĩle nĩ fiti. Ehe. Kũnenete kamosa kake. Yes. Makaezi mbili me sawa. Me sawa kabisa, thank you. Pambe kwa me mambongonea wa maleso ngai kĩlinga kwa kĩthuru kwa ĩsambithithyo ndoka mũtongo itolane kamwe. Kauga kalinga, kauga kũlingũla wenda keva. Nyenda kaka wa maleso. Wa maleso, by the way, ũvilio, kaindi mwene vangĩthya kĩndũ kya yours. Vangĩthya kabisa, maitonelela, matonelele avo ndĩtana syonthe mpaka shambiki syonthe sya mũtongo. Naku ĩsĩ nĩ shambiki sugu. Asante sana, bro. Aya, koma nesa, bro. Indi mwana ũũ wĩngomya tene wenu, i. Mwana ũsu aĩle ũkwatwa na ipingĩwa pandũ na ivũa mũno, yu embĩa nĩkome ata. Oh, lakini, asante sana, shambiki. Twambatĩte. Hello, Mũroriti. Yes. Twambatĩte. Ene. Kabisa, mũndũ wa ngalĩko sya Kasayani kĩthuke twambatĩte wambata. Aha. Wathimwa ya mũndũ Caleb Msanii. Yes. Kwa kĩndũ kĩyũkĩte nesa. Thank you. Twambatĩte wambata nĩ na mũndũ ĩ friend mwĩa Cornelius Makau, shida ni jirani. Aha. Mwana nĩ onake vaa mwendwa, na mĩnaa mbingĩ vaa sana, sana kabisa. Twĩvumbaga mwĩso mwana ũsu akũnĩte syĩndũ nesa. Hapo sawa, ngalĩko ĩsu ũkiambĩte. Asanda, onaku keka nue. We, twambatĩte. Twambatĩte. Ene, ngenji ti Yesu. Twambatĩte. Kabisa. Ngalĩko sya kwa ndeke ko nĩkyetĩkĩla. Nĩnĩsĩ mũkĩtĩte ũlũka nũndũ mwĩthaa na ndeke. Mwana wa Bob kĩndũ kyũndũ kĩvangĩthĩtw'e. Ehe. Eka vekale ndweke namba ya shida ndikale msanii. Yes. Mwinzi Kambu. Na mashabiki ala angĩ onthe ndelwe Prisca Ngangai. Yeah. Na ala angĩ onthe nũndũ nĩ aingĩ. Ehe. Twambatĩte. Twambatĩte. Sante sana ngalĩko ĩsu kiambe o ũkiambĩte mpaka mida ya baadaye. Mpaka saa 7 sya ũtukũ. Twambatĩte. Kwambata, kwambata. Ĩĩ. Iwe, nena ta wambatĩte, wĩw'a ata? Nĩ mũseo vyũ. Kabisa, bro, wĩw'a ngata nesa. Ĩĩ, ene. Nĩ mũseo wa mbaĩ. Ehe. Yu nĩwekie ndeto nĩnendaa. Ehe. Na kaya siti makwa vyũ ndimesĩ nesa. Asanda. Ndũmea atĩ. Ehe. Mamakwete, mamakwete nesa, mpaka kũe mĩsyĩnĩ, na wone mĩongo nesa, na kambĩa mamakwete nesa. Mĩsyĩnĩ nĩvo va? Nĩku Kathekanĩ, kana ku Kĩthekanĩ. Kĩthekanĩ, kana nĩ Kathekanĩ? Ĩĩ, nĩ makwitũ asu. Asante sana, bro. Ĩĩ. Mũndũ wa mũndũ e omo. Sawa, sawa. Ũsu nĩ wa om. Kaindi, ũsu nĩ wa om. Nĩkwatie mwĩsene. We. Obwe. Yes. Atumanya mũndũ wĩ Mawaso kwa ndeke. Mawaso wĩw'a ata ngalĩko sya kwa ndeke? Kũu kwa ndeke nĩ kũseo. Ene. Amesime sawa, mangũnie kamwe ka nyaĩka. Kamwe ka nyaĩka? Kamoja, ĩĩ. Wampaulala kwa. Asante sana ngalĩko sya kwa ndeke, nenda osa simũ sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ sya kũmina kũmina. Mũtongoi, pole sana, twambatĩte. Twambatĩte. Ene. Ũũ wetawa wa mũtoo mwene. Aha. Ĩĩ, ya kamwana yu ũla kĩthembe ketawa Katemai. Ehe. Nĩkasyaĩĩsye nĩ vaa Kĩtengela. Ene. Ĩĩ, mwene wa mũtoo. Na ũyĩa mwana ũsu ũne solo ĩ. Tũmwĩtaa Franco, lakini nĩmwĩtaa Kang'ala. Kanyala, Kanyala wakethwa Franco. Kang'ala, Kang'ala, Kang'ala. Mwe akethwa wa mũtoo mũno. Wakethwa nĩ wa mũtoo Franco. Na rĩngĩ nĩ asante sana. Ĩĩ, me nĩ majaisi live, live. Ngalĩko sya Kĩtengela, show yĩ live, asante sana. Eka nosa simũ ya mwisho nũndũ wa mata mũtongoi. Twambatĩte. Ũsu walika mĩsũũnĩ na nĩngĩ walika nzũũnĩ nĩ vandũ vaku. Ũsu nzũũ by the way ndũkasyende mũno. But mwana o Ngai nĩwĩsie ĩkasya mandũ ma Kĩtui. How are you surviving? Twa Kĩtui. Ndũ ma Kĩtui mwana o kote mwendee nesa. He, wĩkile w'o vau nzũti. He, ũkile ũkũnĩte round ya. Ĩĩ nĩ lenge. Ũkũnĩte round ya nzũti. Ai, ũkũnĩte round ĩngĩ mboso. Ya. Ai, we wathi mũndanĩ wĩtia wekĩa mbemba iko, ĩla mĩlikyo. Ya. Ũithie mbemba ti ĩtole kya ũyũ kũivĩvya. Ai, andũ ma Kĩtui tuambieni siri ni gani? Siri ni gani by the way? Ai, andũ ma Kĩtui mwendee nesa. Kwĩ mbemba, kwĩ mĩlikyo, kwĩ mboso, kwĩ nzũũ, ai, kwĩ mongũ, kwĩ malenge. Ĩndĩ siri ndio gani? Anyway, ikundi ya Ũvĩlĩo Boys kana Sound Band maende na kwĩvangavanga wĩsĩte nĩ masyokethya nthĩnĩ wa live kĩambe nesa design. Eka nĩng'okele nthĩnĩ wa YouTube, mũndũ wakwa ngũsome, kana namba kũtavya ĩ, what's going on, namba ũsisya mĩna ya syata kĩlĩkonĩ sya YouTube. Mũndũ wakwa, thank you so much, ala onthe maende na kũtũsisya nthĩnĩ wa YouTube. Big up sana, na nĩngĩ thandũ subscribe ĩte, subscribe no share. Wĩsethĩa, nĩona shares by the way syĩ nini, nĩona shares syĩ nini. Naona mnaendelea kuongezeka watching now. Mũndũ wakwa, thank you. Akambia Julius Muthai, akambia nĩnamwona, akambia mwana, kĩambĩte nesa kabisa. Joel David, mwana uko sawa tena sana, nĩ Joel David ngalĩko sya uku Mavoko Athi River, but home nĩ ngalĩko sya Yitui, kũndũ kwĩtawa Yalatani. Irene Mwema, sante sana ngalĩko sya YouTube. Chathani Mwene, Nzong Chathani, Shendra Kasioka, Emmanuel Nzioka, Gideon Ndaya, Anthony Ndunyo, Peter Kefa, Katicha Junior, kambia ĩtawa Steven Mutinda, kambia kĩandĩte nesa kabisa kũndũ kwĩtawa Kĩtũlũni. Peter Wambua, sante sana Master Mwene, Eunice Mwanza, Danson Chalo. Kandoliwe. Kamurembo natie nakona wa studio. Wĩw'ata, kavangie ko kaĩsotia na mena isu nokokie Ũsũnga live. Mbosa ngethi syaku itano, by the way. Henry Mwendo. Asante sana Ndiu Boys Band. Arĩngĩ, mĩna yende na kwĩvangavanga. Ĩtha, ĩna sawa sawa. Na nĩngĩ, nĩkwatya nĩwambĩĩa kwĩw'a. Ekwatya nĩwambĩĩa kwĩw'a tunings. Mũndũ wakwa, o vasongetwe, syĩndũ ikũnĩtwe nesa. Ma Facebook, nĩsyokethetye kwenyu. Mũsikae mbali, by the way. Nũndũ wa ma time, eka twamba ũkwata kĩnze. Kana wĩsĩla syĩndũ syakũnĩka nesa. Mũndũ wakwa, syĩndũ ikũnwe mpaka baadaye. Twĩkwatĩĩwa vandũ va ndatĩka ta ĩsaa yĩima. Twasyo ndatĩka ta 40. Mũndũ wakwa, ndatĩka sya kana saa 6 nusu itwĩtha tũisyokethya. Nĩ kana wĩsethĩa twamanya mĩna ĩsu yĩ vaa studio, na ĩndĩ wĩsema ta kũnĩa syĩndũ nesa kabisa kabisa. Star Kĩvĩsĩ, wĩw'a ata? Asante sana bro. Ngethesye Samson Musyoki wa Maunda sana. Na ingethesye Sir Mike wa Muli. Na ĩndĩ mũndũ wakwa, ĩkundi ya Ũvĩlĩo, ĩtongoew'e nĩ Kaindi. Man Franco nũndũ wa kwata solo. Syĩndũ nesa ikũnwe nesa, na nĩngĩ tũlikĩte nthĩnĩ wa ĩvinda ya kelĩ kana round 2. Nendete ũmũvangavanga. Sekondi nĩ 5 yu. Na ĩndĩ mũndũ wakwa wĩsethĩa twasyoka nthĩnĩ. Wĩsethĩa nĩ twasyokethya. Ĩkundi ya Ũvilio Sound Band, back on stage in a count of three, two, one. Twende nalo. Shoga na Franco, naingia vya Sunday sana. Mwangi, ketheka mũno. Bundi Simon, saidi sya Mombasa, kethia tamu sana. Wakethia wezi, ole mwenzele. Syoka na ustadi, syoka na muya, syoka na mtindo. Kathime, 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 anake wa mbandi, eh? Wewe sana, endete Mrs. Wakue. Obama kana mwawe, na mwana kikaneanie. Dennis Kamiti, area sya Mombasa, Jongwe. Area sya Estalo, David Chalo, amwe na Matuga, Chiloga na Silamba. Kendwe, Mwokozi wa Sya Mombasa, Changamwe. Area Moses Maimbu. Kinyewa, kinyewa, kinyewa. Eva Mbilitini, eh? Akerie Muranga. Julius Kimanda, angethesia kabisa sana. Mosia, mosia, kwa. Eiwe, eiwe, ane baba ye. Setiwe, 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 setiwe. Benjamin Junior. Benjamin Selangala ya Kibanda, Benjamin Masia Masako. Shauri ya kikao kizuri. Napatikana Mashereje. Ikitokiwa, saidi za Mombasa, Kenya 6. Mike Kaminja. Salimika sana. Shauri ya Dena. Eric, laptop, eh? Saidi za Nairobi. Salimika sana. Choka na Franco, choka na Nzuki, choka na Kadi, choka na Wenzi, choka na Rasta we. Shauri ya aibu sana. Choka na Shedi. Sana Steven we, pamoja na Emmanuel Malonza. Karibu sana Thekani Market, yeah. Hapo Rasta. Weka uzito. Hapo Rasta. Ĩthe wa syana, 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 ĩthe wa syana. Choka na Franco. Kũlungwa na tikũkwa, ĩweta ĩmwe ya kawe ya kwatũmĩlĩo kwitũ. Tituma mbele sya mwaĩ, kũlungwa na tikũkwa, ĩweta ĩmwe ya kawe ya kwatũmĩlĩo kwitũ. Soka laino. Mũendya vitini, onetha twaitwe wĩna, o wĩsĩ kũtwawa ĩweta kwĩthĩawa na mathĩna maingĩ. Mũendya vitini, onetha twaitwe wĩna, o wĩsĩ kũtwawa ĩweta kwĩthĩawa na mathĩna maingĩ. Mathĩna kwake mai maingĩ, kakuta kĩumo, na syana mwenye syo mwana wakwa ta thĩna mwingĩ. Mathĩna kwake, onetha twaitwe wendo, o wĩsĩ kũtwawa ĩwendo kwĩthĩawa na mathĩna maingĩ. Mathĩna, mathĩna ala mamwĩthi wakwa taĩle watwaitwe, kũya kange nĩ kwitũ. Mathĩna kwake mai maingĩ, kakuta kĩumo, na syana mwenye syo mũongo wakwa ta thĩna mwingĩ. Nĩ kyaũ tene kyenyu, aka ma mũika matwawe mawendo na aũme na ingĩ. Tũkũlye, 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 nĩ kyaũ tene kyenyu, aka ma mũika matwawe mawendo na aũme na ingĩ. Ĩla mbandi ya kĩthekanĩ, twĩ vau kwenyu. Kĩũlũ kwenyu, kyonthe kwenyu. Tindika dunia, na wenda, Jaimata. Syoka na Franco. Makethamba kwete kamera, oyo Yesu video. Makethamba kwete kamera, oyo Yesu video. Sio simba lenga sana, usembe tote mosati. Sio simba lenga sana, usembe tote mosati. Akiakenga lenga sana, uoyete matakana. Akiakenga lenga sana, uoyete matakana. Ĩla mbandi ya kĩthekanĩ, nĩvo kwenyu, kyonthe kwenyu. Sindika dunia, na wona, jaimacho. Ĩthe wa syana, ĩthe wa syana, ĩthe wa syana, ĩthe wa syana, ĩthe wa syana. Shereji, eh? Syoka na Samwenge. Samwenge, eh? Area sya Mũsyĩ FM. Samwenge. Area sya Mũsyĩ FM, eh? Support mũnene wa Mwĩlĩ. Salimika sana. Syoka na mwene maloli. Samuel Mulya. Shauri ya Triple K. Twambatĩte. I like it. Imekuwa sawa, imekuwa true, imekuwa wagwan. Asante sana kwa onthe, kwa jumla, ala nĩ kũtwĩloela kwĩsĩla platform syonthe sya Mũtongoi TV pamwe na Mũtongoi FM, ala mwĩthukĩĩsye live. Nyie nĩtawa MC Bobo, kana Mũyority Machine, ĩla dispenser ya maũtanu, ũla mũnawonie ndunzike na mbesete box. Ngalĩko ĩsu ya kwaku. Thank you kwa kwĩthĩa wendete na kwĩtha wĩ tuned, kwĩthĩa wendete na kwambata, kwambata. Kĩndũ kĩkũnĩkĩte nesa design noyo ĩsu. Kano nĩ kameme kaku number one, na nĩkekasĩte, twĩkĩte bidii, nĩwe, yani we nĩ created an impact, kana effect, kana effect nene mũno nthĩnĩ wa kwĩthĩa kameme kaitũ kaendee na kwĩthĩa katambĩte kũtamba. For now, nĩtwalika nthĩnĩ wa ĩvinda yĩngĩ, pala twenda kwĩthĩa tũimanya ĩkundi yĩĩ yĩtũthokete kũu studio sya Mũtongoi FM. Twĩthaũka Kĩnze live, live, matũkwatangĩte mĩkunzu live. Maumĩte naku, matongoew'e nũũ, ũmwene mbandi nũũ, na ĩndĩ squad yake. Na maitũtavya o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ mwaka ũũ mevangĩte ata. Mavangĩte kwetea mashambiki kyaũ, nũndũ wesa ona mooka kũtwambatĩsya, imaanisha kuna mambo mapya ambayo inakuja. Na bila kuharibu wakati wowote, tũithi kũla kwĩ mwene band on my far left. Nye ndũkatate ũnzisya, tafadhali. Cameraman, atumie kamera gani? Hiyo kamera ya. Hiyo sasa utakuwa unaona, utakuwa unawaona live. Anyway, uko aje bro? Niko fit. Wĩ sawa biũ? Nĩ mũseo ta mũndũ. Nakwa nĩ sawa. Wewe chamba to nesa. Kĩambĩte nesa. Thank you. Kwamba ũtũtavye niwe mwene kundi, lakini let us know you well. Okay, kwa masyĩtwa nĩtawa Jonathan Kaindi, kana wambĩta Kaindi, Kaindi mwene, nĩyo syĩtwa yakwa. Thank you. Ĩkundi? Ya Uvilio. Tũmĩa kamera ĩya. Ĩkundi nĩ ya Uvilio Sound Band, band ya kĩthekanĩ, kuma Mũtitũ wa Ndei Kathekanĩ. Oh, ve mena, by the way, naona ivanga kĩthekanĩ, tiwo? Nĩyo ĩtawa band ya kĩthekanĩ kũyĩ ĩngĩ kũũ Kenya. Oh, naona kaĩ nĩ ya kĩthekanĩ, naona ta ya makuthunĩ, kaĩ nĩ ya kĩthekanĩ. Ĩtawa band ya kĩthekanĩ. Na rĩngĩ, thank you so much. Nĩmwetha mwĩtũkũnĩa syĩndũ nzeo, nĩngwona ũwakilishiti na mĩnaa ĩngĩ. Mũnaa wa solo nĩwona ũvuvũ ĩtina, lakini kĩla mũndũ ũme nĩwakwĩthĩa e introduce. Yes. Twamba kũthi kĩla mũndũ ũme introduce, baadaye tũsyoka kũla ũĩ. Kuja. Woza. Woza. Ni aje? Mimi niko fiti. Kwa wagwan. Kwa wagwan. Kamera tia. Ebu tukujue. Ketha wĩna mbandi. Yes. Tambulisha. Jina kwa masyĩtwa ndiĩtawa Franco. Naleme kĩvandĩnĩ ndiĩtawa Francis wa Mwau. Na mbandi ya Uvilio. Tiĩthĩaa nĩ mũkũnio wa solo na tiĩthĩaa twĩ combination na Maisha Kaindi, ve Nzũkĩ, ve Kathi, ve Yeimũ. Yes, namo no meũneena. Twĩ o vaa nĩ kĩenda kĩla mũndũ no ũmwona. Asante. Yeah. Hapo sawa. Man Franco. Okay. Ama maasya wakũna solo nesa. Okay, nĩ mũvea mũno na kwenda shukuru. Keep it up. Ĩ, nũndũ wa kupongezi isu. Asante sana. Asante sana. To the rhythm. Another rasta. Woza, woza. Yes, sir. Uko fiti? Uko chonjo. Ah, tusalimia kirasta bana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Branson Musa wa Mutiso. Na ya wathi nĩ Rasta mwene. Nĩ mũthũkũmi wa Uvilio kuna rhythm. Rhythm, wethe itũkwatangia nesa. Asante sana. Kĩndũ kĩambe nesa. Waithembe, nũkũka vaa kana wĩthi ngalĩko ĩya? Kana ngwete o microphone. Aiye, ndwĩ vaati, ndavaya. You're not lucky. Nĩkwate mwĩ sawa. Ongea sana. Nĩkwate mwĩ sawa. Ene, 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 ene. Yeah. Nĩtawa Shedrack. Ĩsu noyo syĩtwa yakwa ya kĩvandĩ na noyo syĩtwa yakwa ya mbandi. Yes. Nĩ mũthũkũmi wa Uvilio. Ũkũnaa ithembe peke yake? Nĩkũnaa kĩthembe. Ũsu wĩ o laisi kana? Kũu umisye mpaka iatũ. Eh? Ĩĩ, nĩ kana nĩkyone nesa nzũngĩthye shambiki. Asante sana. Wĩna mbandi? Ĩkaĩ ndiĩ mbandi. Lakini no vekasĩtwe. Ĩĩ, no vekasĩtwe. Pailu nĩ fiti, bro. Man Shedi. Ũkavaa, bro. Benz. Nyuma yangu. Nĩkwatĩ shambiki mwĩ sawa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Eric wa Mũsyoka. Na ya wathi nĩtawa Wenzi ũsu. Wambĩta Wenzi twĩ ĩmwe. Na nĩthaa na mbandi yakwa lakini nĩngwenda ũyũ record. Yĩtawa Katũlanĩ Boys. Nĩkwatya twĩ ĩmwe. Vaa mbandinĩ ya Ũvĩlĩo nĩthaa nĩ mũthũkũmi wa kyombo kyu ngwete, lakini syombo ila ingĩ wanenga nĩthaa nĩ sawa. Asante. Aya, asante sana Eric Musyoka. Jamaa twasoma ĩmwe, classmate wakwa, lockamate, etawa Eric Musyoka, na wathaũka nake wa ũkima mũthũkũ. We nũkima na mĩthũkũ mwana? Oh, sawa. Usinipige mũthũkũ mimi. Alo the same, tũsyoke kũla kwĩ mwene mbandi. Ũkavaa microphone-inĩ, bro. Twambo ichaile sya atumĩa. Yes. Anyway. Pe andũ me manatiala. Yeah, of course, yu twendaa ũsyoka o vau. Yeah, ve mena, kana, oh. Ũvĩlĩo, Ũvĩlĩo, ũla wĩsĩ Ũvĩlĩo ĩthana. Oh, makai atano. Vocalist bado eva, kuja. Okay. Vocalist ndanena, kalangi mevange va Ũvĩlĩos. Aya, ikalate, ikalate tafadhali. The Uvilios. Kava bro wambĩle va. Yes. Nĩkwatĩ mashambiki me aseo. Kwa masyĩtwa makwa ala me kĩvandĩ nĩtawa Jackson Mũtuku wa Kĩmũyũ. Ya wathi mambĩtaa Katemosi. Na ndyĩsĩ mambĩtie Kasamaku kainĩvĩte ũu nĩkĩ. Mbandinĩ ya Ũvĩlĩo nĩ mũthũkũmi, nĩ multipurpose. Mĩi ĩsu yona yĩvangĩtwe kuma mondo mpaka mwiso. Wambĩĩe o kĩla vandũ ovu kĩwanzanĩ kyu naĩle ũtheelwa mũvĩla na tũkavinga mbao na twĩsinda. Thank you. Aya, asante sana, asante sana. Nũndũ wa ma time, tafadhali tumia hiyo microphone. Mĩna ĩsu yonthe, fanya introduction kwĩsĩla vau. Okay, 1 minute. Yeah. Yu aya ũmene va onthe. Nye yu ta mbandinĩ ya Ũvĩlĩo, na nĩ leader wa band. Leader wa band ya Ũvĩlĩo. Yeah. Na aya angĩ ũmene va onthe. Right. Pai mũndũ mũnini onthe twĩanene kĩlasi. Nũndũ tũtetha twĩ leader twĩ onthe. Yeah. But we are one thing in common. Yeah. Onthe, nĩkĩ tũtetha nĩ leader wa band. Band yo manager, no kwĩtambulisha, but the other people, kuma vala ve Franco, Eimo, Nzuki, Kathi, we are one thing in common. I get you. Yeah. Ko weka manager band anene, na Eimo yenena, na Nzuki. Tafadhali, time, time, time factor. Tatiketi ya lemwe ya general. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Christopher Mwema. Ya wathi mambĩtaa Kathi ũsu. Kya mbee nĩngũmũtũngĩa mũvea mashambiki nũndũ wa twĩthukĩĩsya na kũtũsaĩĩsya live. Twĩmũshukuru mũno na nĩ thank you. Nĩtũvikĩe kũendeea pamoja. Asante sana. Band manager. Asante sana, Kathi ũsu. Wazi, wazi. I like it. Thank you. Songa. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Joseph Nzũkĩ, na kwa ĩsyĩtwa ya wathi nĩtawa Nzũkĩ Mwene. Na kũlingana na ũndũ watavw'a nĩ leader wa mbandi, mbandi twambĩĩie twĩ andũ atano, lakini kĩla mũndũ ethaa na kĩtengo kyake, nũndũ ithyonthe tũyĩsa kũkua kũthi mwanyanĩ ũmwe. Yeah. Kwoou nĩkyo kĩtumi twĩkĩte kũaana mawĩa. Asante. I got you. Shambiki nĩ mũvea mũno kwondũ ũtũsyaĩĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ. Vaa kĩtesenĩ kya Mũtongoi, kwa masyĩtwa nĩtawa Samson Katunga. Syĩtwa ya wathi nĩtawa Yĩimũ, na nengĩ nĩtũkwatanĩte twĩ ano twĩana twĩ atano, na nĩngwona tũendee na kũsukuma ndunia tũmĩtindĩkĩte mwiso. Sawa. Asante sana. Thank you. Umefanya nifurahie tu. Yĩimũ. Thank you so much. Tũsyoke vala ũĩ tafadhali, nĩtũtonya kũũkwatya mitandaoni pamwe na namba ya simu if you don't mind. Okay, namba yakwa ya simu, namba syĩthaa syĩ ilĩ. Kuja nayo. Ve namba yakwa na manager, which means manager no kũsyoka vaa kamneninĩ, anengane yake. Tafadhali. Nũndũ ũkangũnĩa ũkangosa, nĩwakũnĩa manager. Namba yakwa nĩ 0743. 0743. 73. 73. 81. 81. Na 47. 47. Yes. Lengi. I think nĩ 0784. 0784. 95. 95. 1155. 1155. Yeah. Asante sana. YouTube, Facebook. Okay, wenda ũkwate mbandi ĩno, Mbandi ya Kĩthekanĩ, ona ũkaandĩka YouTube Mbandi ya Kĩthekanĩ, kana Ũvilĩo Sound Band, YouTube twonekana vu. Mbathi sitũ syonthe syĩ vu. Kĩla tũtanamba umya no mavisa, lakini walika katĩ wa YouTube nũkwĩthĩa mbathi sitũ. Walika katĩ wa Kamba Music nũkwĩthĩa almost like album ya mbathi 18. Nũkũsyĩthĩa vu sya Ũvilĩo. Asante. Yes. Hapo sawa. Hapo fiti. Mashambiki wĩ matha kyaũ in just 5 seconds? Okay. Mashambiki, kya mbee nĩ shukurani sana nũndũ wa ũtambũa mbandi ya Ũvilĩo yauma vaasa, na we nĩngĩ mũndũ ndaumaa vakuvĩ. Kĩla kĩvo, tũsapotie nĩ enda yu kwa YouTube, mũsubscribe na mwĩ support band. Nĩtwĩthaa twenda wĩa pia. Nĩwona twĩ mũchezo ũvandenĩ wa wathi. Yeah. Nĩtwĩthaa twĩna, twenda wĩa. Mũndũ wĩna kĩlavu kyake, ũkwenda ũvingũĩwa, pia kũvangĩthya ndanzi, o call, syathĩ, tũkũnaa ikatoa. Hapo sawa. Twĩthaa twĩ sawa. I got you. Yeah. Hapo sawa. Thank you so much, Ũvilĩo, matongoew'e nĩ Kaindi Mwene. Na nĩngĩ, twenda kũsyoka kũla mwĩ ĩngĩ. Just stay tuned, stand by, nĩ kana wĩsethĩa nĩmwatũkũnĩa wathi ũmwe wa feeling ũla mũtũminĩa naw'o. Na ĩndĩ, thank you so much kwa onthe ala maile kĩlungu, kuma management, ngalĩkonĩ ya camera, Jose, thank you so much. Ngalĩkonĩ ya sound, mũndũ wĩ mavĩvye, mwene mavĩvye, ngalĩkonĩ ya TX Control, director Lois, thank you so much, na Joshua the graphics. Asante sana nũndũ wa kwaĩlya kĩlungu. Next, twĩtha tũisyoka stage, ĩkundi yamba ũtũkũnĩa wathi ũmwe wa feeling, ũla tũkwĩtha tũimina naw'o. We have got only 4 minutes na tũimina. So, get ready, tũsyoke thivo. Nye mitandaoni nĩtawa Moyolity Machine, MC Bob. Kama kawaida, this your official serotonin hormone dispenser, your happiness machine. Thank you. Tũsyoke. In a count of three, two, one, twende nalo. Kwa ĩmwe, wĩ nakwa mwana-a-asa Robert Mutunga.